j'appelle Monique Ruffier. Alors, ainsi que Eric qui va l'accompagner à la guitare, je pense avec de la musique baroque. Venez Monique. Alors, je présente son livre La part de l'ombre, si les gens sont intéressés. Voilà, c'est un très beau, c'est les alexandrins, des octosyllabes. Et Monique, vous avez été diplômée, vous êtes, voilà, enfin, ouais, enfin, voilà, et c'est vraiment un bel ouvrage, c'est un style qui ferraille bien, franchement, j'ai lu, voilà, si vous êtes intéressé, elle va nous lire quelques extraits. Et alors, ce premier sonnet s'intitule L'aubade. Ce n'est pas très, très approprié, mais on va faire comme si. Le jour est prêt à poindre et les merles siffleurs vont des potrons minets offrir leur symphonie, célébrer le printemps, merveilleuse harmonie du matin qui revient dans la nature en fleurs. Le chef de chœur déjà tense les persifleurs, met au diapason l'aimable colonie qu'il accorde aussitôt, pour la cérémonie, mémoires en éveil aux grandes dames des souffleurs. Parmi les concertants, plus une dérobade, tous veulent à l'aurore encore donner l'aubade d'un trio solennel, mi-grave, mi-badin. À l'unisson, les voix attaquent en cadence lorsque blanchit l'azur au-dessus du jardin, l'appel à se lever, car l'heure est à la danse. Merci. Désert. Désert est une femme étendue en sa couche qui chaque soir se livre aux caresses du vent et s'éveille au matin sous le baiser fervent que l'astre d'or lui donne, avide d'escarmouches. Car l'aquilon jaloux n'aime point qu'on y touche. Il façonne à lui seul, de son souffle savant, ce corps au sein de dunes et d'un galbe émouvant, toujours remodelé par quelque assaut farouche. Désert, brûlant le jour, frissonnant dès la nuit, dans le joug de l'étreinte aucunement ne nuit, n'a cure d'amour tiède ou de piètre tendresse. Rien au monde jamais, pas même un doux zéphyr, ne remplace à ses yeux, sous ses cieux de saphir, des deux amants l'ardeur pour leur belle maîtresse. Et le dernier est un peu particulier. Je me suis mise dans la peau d'un homme pour écrire ce texte. Donc, Zigane. À m'écouter enfin, désormais tu consens. Ô ma belle gitane, ô muse enchanteresse, puissent ces quelques vers te faire une caresse et te dire l'attrait qu'envers toi je ressens. Je crois bien qu'il s'agit du parfum que je sens. Ton sillage m'entraîne aux portes de l'ivresse. Si de roi j'étais fils, tu serais ma maîtresse. Je te couvrirais d'or et de myrrhe et d'encens. Avec tes cheveux noirs, déjà tu m'ensorcelles. Ton regard de velours lance 1000 étincelles et ta bouche gourmande des gages de bonheur. Je n'ai Dieu que pour toi, fougueuse bohémienne. Mon cœur, tu l'as volé, c'est tout à ton honneur. Mais donne-moi le tien, je veux que tu sois mienne. Quiproquo. En entendant, c'est vrai, j'ai la police aux fesses. On pense dès l'abord à quelque grand délit commis contre la loi, déshonneur et chienlit, dont le héros se cache avant qu'il ne confesse. Or,
il peut bien s'agir d'un constat de professe qui, sans miroir aucun, avant d'aller au lit, en catimini palpe, arc-bouté au chalit, son propre arrière-train pour voir s'il ne s'affaisse. L'erreur viendrait, dit-on, d'une question d'accent, qui pourrait à lui seul rendre plus qu'indécent tel propos mal perçu dont il serait prétexte. Aussi, comme en musique, ayez l'art du phrasé. Faites qu'un long silence expose le contexte, afin qu'un froid discours ne se trouve embrasé. Ève n'hésite pas. Femmes, réveillez-vous, cessez de musarder. Ne vous conformez plus aux usages d'un sexe qui, depuis si longtemps, nargue, méprise, vexe et parfois même va jusqu'à vous poignarder. Le phallocrate veut toujours. Le phallocrate veut toujours sur vous darder son regard méprisant sans le moindre complexe, d'un esprit despotique qu'il vous laisse perplexe, blessant d'un mot cruel quand il dit brocarder. Ève, je t'en supplie, ouvre les yeux, regarde, alerte au moins tes sœurs, mets tes filles en garde contre le joug de l'homme au pouvoir assassin. Sans hésiter jamais, montre-lui que tu bouges. De courage, arme-toi, fais sonner le tocsin et reprends le flambeau d'une Olympe de Gouges. Merci. Voilà, le dernier. J'avais été invitée à assister à une incinération à Cornebarieux. Et en rentrant, je me suis mise à écrire ce poème qui n'est pas un sonnet, c'est le seul qui n'est pas un sonnet dans ce recueil. Et il est sorti pratiquement in extenso, alors que les sonnets, comme vous devez savoir, demandent beaucoup de travail. Mais celui-ci est sorti, bon, j'ai peut-être changé 3 ou 4 mots après, mais voilà. Donc c'était l'adieu d'un anarchiste. Et je l'ai écrit à la mémoire d'Abel Izquierdo. Il y a peut-être des gens qui l'ont connu, ce monsieur, je ne sais pas. Notre homme reposait dans un salon funèbre en son cercueil claustré, prêt pour le grand départ. Sur le couvercle clos, pourpre pour la plupart, des fleurs rendaient hommage à cet enfant de l'Èbre. Je le connus voisin, il est mort presque ami, depuis qu'il partageait de sa douce compagne les jours. Républicains, ils étaient fils d'Espagne, un pays trop entier pour qu'on l'aime à demi. Soudain, un camarade, allure de gauchiste, dessus la bière oblongue, au bout du promenoir, déploya prestement le drapeau rouge et noir, signe d'appartenance au cartel anarchiste. Un autre s'avança qui portait à la main 5 roses de corail, symbole d'alliance de tous les continents, unis sans défiance dans la couleur du sang, sève du genre humain. Il savait des tyrans l'effroyable manière, et, pour la conjurer, il venait sans mousquet, offrir en souvenir l'écarlate bouquet, gage de ralliement à l'ardente bannière. Suivirent des discours mêlant Federico au parcours atypique exalté dans les loges, du défunt rejoignant au même nécrologe Lorca, le grand poète, et Francisco Franco. Quand ce fut le moment, accord testamentaire, le catafalque entier descendit aux enfers. Vulcain l'y attendait, au feu ses meilleurs fers, pour ne laisser de lui que cendres libertaires. Alors, au long du temps de la crémation, des poètes vivants ou venus d'outre-tombe, contre la dictature et sa triste hécatombe, appelèrent encore à l'insurrection. Ibáñez et Ferré m'arrachèrent des larmes, mais les vers d'Aragon sur la voix de Ferrat firent naître en mon cœur 1000 mots nacaras
qui résonnent ici comme une salve d'armes.